Si Max. Abangers na siya. Abangers na siya. Doon ka muna kay Mama Sol. Doon ka muna kay Mama Sol. Max, Blue, doon muna kayo kay Mama Sol. Hindi mo siya. Yum, yum. Yum, yum, yum. Sit. Sit, Max. Sit. Sit, Blue. Sit, Max. Yes, good boy. Yum, yum, yum. Sit, sit, sit. Yes, good boy. Good boy. Good boys. Good boys. Aba, nag-down pa. Bakit si Max lang ang good boy? Naglalaway na si Blue. Nakakaano ba to? Nakakapagpalaway. Sorry, di paruto. Yay! Max! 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 Sige!